Грошай выкупляе, што захоча, вось цыганкам ён міргае, цыганёў яго пытае. У Вішневе на кірмашы пан шукае дзень чарашні, ён там з юстай пажартуе, ён цылі мёду пасмакуе. У яго кішэня грошай выкупляе, што захоча, вось цыганкам ён міргае, цыганёў яго пытае. За златуку я б хацеў станчыць вам на жываце. Пан златуку яму даў, так хачу, каб паскакаў. Цыганёк кажа яму: дык лягай, пан, на сіпіну. У Вішневе на кірмашы пан шукае дзень чарашні, ён там з юстай пажартуе. У яго кішэня грошай выкупляе, што захоча, вось цыганкам ён міргае, цыганёў яго пытае. У яго кішэня грошай выкупляе, што захоча, вось цыганкам ён міргае, цыганёў яго пытае.